Tsuav toj ne. Tsuav tsis laib. Nyiam nres xwb ne. Nyiam nres, tsis laib ib daim mus, yog koj qab nyiam laib daim ob daim no. Ob daim los. Tus no me nyuam nyuj thiab tus no, cov me me tus no, ob xyoo tsib hli xwb tus no na, twb tsis tau muaj peb xyoos. No no los peb cab puag nram Vias nram dab laug Pov tshav nyuj sib nraus los na, Pov Lauj cov noob nyuj cov no na. Nyuj sib nraus, kub zoo zoo na. Me hnub nyoog me npaum no ho pov kub twb zoo npaum no. Hnub loj mas zoo npaum cas. Lub yis zoo nkauj. No yis ntawd qaum thiab. Yis ntawd qaum. Cov me ab xwb, twb zoo nkauj npaum no. Tus no mas loj kub zoo heev, tus no ntshe kub pov thawj heev. Tab sis nws cov me, nws me yog nws loj kub zoo heev tus no na. Nyuj sib nraus, me nyuam nyuj sib nraus me, noob zoo. Nws loj heev os tus no, loj npaum nyuj kub caws tus no na. Nws me npaum no loj no mas loj heev os. Hnub nws loj mas nws haj yam loj. Nyuam qhuav cab nram Vias los txog sab sab no no, peb pem no, no no nram Vias sov sov li. Tab thawb pais ziab puag tom tshav ntuj kub kub ntawd no no dhau. No dhau, no dhau tshav ko taw tas li. Nws cov no nyob pem no no dhau ne. Coj mus ziab tshav li koj mas thiaj li ib sim mas li thiaj li muaj zog no dhau.